Margot foklagt den Pfarrer beim Generalvikar. Aber wie's nachher frogt, dass zwischen dem Pfarrer und der Tina eh nix glaufe is, nimmt's des wieder zruck und entschuldigt se. Weil es Hummerl so hantig is zu der Kathi, zieht die samt dem Sevi und dem Lenz beim Brunnerwirt ein. Da bsinnt sich aber nachher das Hummerl doch noch und die drei kemmen wieder retour zum Vogelhof. Und das Hummerl macht an Lenz sein Taufgoden. An Hubert sei preißische Tochter is scharf auf en Handballer. Und des is dem Alten gar net recht. Danach steht's auf en Künstler. Und des taugt ihm aa net. Zum Philipp werd er recht zintig und zu seiner Alten recht gampsig und sagt wichtige Leit ab, damit dass er mit Martin an Holztaus arbeiten kann. Sarah gewinnt 500 Euro in der Lotterie, aber den Schein verschmeißt's und ein Gratler findt ihn und freut sich recht. Der Margot sei Schwester hat en Wasserschaden im Haus und drum dauert's nur e paar Monat, bis d' Margot mit seinem preißischen Alten da einziehen kann.